All right. Hine ma tov u'manayim, shevet achim gam yachad. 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 Welcome everyone. Shabbat Shalom to services here at Shomrei Torah Synagogue in West Hills, California. I am Chazan Joel Smith, and I'll be leading you through the service this evening. We begin with L'chun Ranana for Kabbalat Shabbat on page 11. L'chun Ranana, L'chun Ranana, L'chun Ranana, L'Adonai. L'chun Ranana, L'chun Ranana, L'chun Ranana, L'Adonai. Naria, Naria, Letzuyishenu, Nekadma Fanabetoda. Bizmirot, Naria lo, L'chun Ranana. L'chun Ranana, L'chun Ranana, L'chun Ranana, L'Adonai. L'chun Ranana, L'chun Ranana, L'chun Ranana, L'Adonai. Arba'im shnakut bador v'omaram to'ele v'avheim v'heim lo yadeu derachai. Asher nishbati ve'apti im yavon el menuchati. We are on page 13, Psalm 96. Shir Adonai shir chadah, shir Adonai kol haaretz. Shir Adonai kol haaretz. Yismechu hashamayim et hagel haaretz, Yeram hayam lo yalo sadeh b'chol asher bo, az yeranenu kol atzeyar, lifnei Adonai kiva kiva lishpot haaretz, yishpot tevel betzedek, ve'amim be'emunato. Adonai malak tagel haaretz, yismechu yim rabim. Psalm 97 on page 15. Or zaru la tzadikul yishlei lev simcha, simchu tzadikim b'Adonai, ve'hodu lezecher kodsho. Please join me on page 17 in the English for Psalm 98. Sing to Adonai a new song, for Adonai has wrought wonders. God's right hand and holy arm have brought deliverance. Adonai declared deliverance as nations looked on.
God's righteousness was revealed. God dealt faithfully and kindly with the house of Israel. The very ends of the earth saw our God's saving power. Call out to Adonai, all the earth. Break out with joyful singing. Sing to Adonai, to the music of the lyre. Lyre and voices making music together, with horns and shofar cries. Trumpet the presence of the sovereign, Adonai. Let the sea and all that is in it roar, the earth and all who inhabit it thunder. Let rivers clap hands, while mountains sing in harmony. Greet Adonai, who comes to judge the earth, judging the world with justice and the nations with truth. Lifnei Adonai ki ba lishpot haaretz, yishpot tevel betzedek, ve'amim b'meisharim. Adonai malach yeguzun hamim, Yoshev keruvim tanut haaretz. Sing with me at the bottom of page 20, Romemu. Romemu Adonai Eloheinu v'hishtachavu l'har kodsho. Romemu Adonai Eloheinu v'hishtachavu l'har kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Romemu Adonai Eloheinu v'hishtachavu l'har kodsho. Romemu Adonai Eloheinu v'hishtachavu l'har kodsho. Please rise as we sing together Psalm 29. Havu l'Adonai on page 21. Mizmor leDavid, Havu l'Adonai b'nei Elim, Havu l'Adonai kavod va'oz, Havu l'Adonai kavod shemo, Ishtachavu l'Adonai behadra kodesh. Kol Adonai al hamayim, el hakavod hirim, Adonai al mayim rabim. Kol Adonai b'koach, Kol Adonai behadar, Kol Adonai shover arazim, V'shaber Adonai et parzei halevanon. Hayarkidem kemo egel, Levanon v'Sirion kemo v'nreimim. Kol Adonai chotzev lahabodesh, Kol Adonai yachil midbar, Yachil Adonai midbar kadesh. Kol Adonai yechol el ayalot, Vayechesof yerod erod. Hov hechalo kol ha'omer kavod, Adonai lama bo yashav. Vayeshev Adonai melech leolam, Adonai oz le'amo yitain, Adonai yevarech et amo v'shalom. Lai ya la la ya la ya la la ya la la ya la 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 ya la la la. You may be seated. At this time, we will sing the songs to greet the Sabbath bride, Lecha Dodi, found on page 23. Lecha Dodi likrat kala yalada yalada yalada, P'nei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala yalada yalada yalada, P'nei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor b'dibur echad, Hishmianu el ha'meyuchad,
אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, יללי, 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 בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, יללי, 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 בני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, יללי, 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 בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, יללי, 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 בני שבת נקבלה. מקדש מלכים מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה. רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, יללי, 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 בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, יללי, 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 בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך עמי. על יד בן ישי בית הלחמי קרבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי. אורי, אורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקמי, משכחך חכי ומתהמי. בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר על תלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. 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 והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך. יסיס עלייך אלוהיך, כמשוש חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי. על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה. תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה,
Pene Shabbat nekabela, lecha dodi likrat kala. Pene Shabbat nekabela. You may be seated. We continue at this time with our psalm for the day of Shabbat, Psalm 92 on page 27. For everyone at home, we have exactly 5 people in the sanctuary. If we could get one more person here live in this, there we go. We have 2. Welcome. Welcome the Sokolers, I believe. Welcome. We continue now on page 27, Psalm 92. Mizmor shir leyom haShabbat, tov lehodot la'Adonai, ulzamer l'shimcha elyon, ulzamer l'shimcha elyon, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, עלי עשור בעלינה, ולעלי היגיון בכינור, מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. Tzaddik katamar yifrach, yifrach, tzaddik katamar yifrach, tzaddik katamar yifrach, yifrach, tzaddik katamar yifrach, keres balvanon yizke, keres balvanon yizke, keres balvanon yizke, yizke, keres balvanon yizke, keres balvanon yizke, keres balvanon yizke, yizke. Deshenim vranim yehu, lahagik yashar Adonai, tzuri v'lo avlah tabo. Adonai malak yeut lavesh, lavesh Adonai oz hitazar. Edotecha nemnu meod, leveitcha leveitcha nava kodesh. Edotecha nemnu meod, leveitcha leveitcha nava kodesh. Adonai leorech yamim. I invite those in mourning, those who have yahrzeit, to please rise and join me on page 30 in the Mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitgadash shemei Rabbah, v'alamad yivrak yerute, v'yamlich malchute, v'chayechon v'yomechon, v'chayei dechol Beit Yisrael, v'agala uvizman kariv, v'imru amen. Yehei shmei Rabbah mevarach, le'alam ul alamei alamaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yitalal, shmei d'kudsha v'richu, la'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, la'amiran v'yalama v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom v'imromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. You may be seated. A little vort of Torah for this evening. In our parsha this week, which is Parshat Toldot, the focus shifts from Abraham and Sarah to the next generation, Isaac and Rebekah. Due to a famine, Isaac settles in Gerar, just as his father Abraham did. He tries to pass off his wife Rebekah as his sister, just as Abraham tried to pass off his wife Sarah as his sister. There, under Avimelech's protection, he prospers and eventually is politely asked to leave by Avimelech. He settles just outside of Gerar and redigs the wells of his father. He even calls them by the same names. This repeating cycle of events is poignant to me. Is Isaac consciously aware of it? Is he deliberately retracing his father's steps?
If so, what does he hope to find? What is Isaac looking for? There comes a moment in each of our lives when we realize that, however hard we tried to deny it growing up, a piece of our parents lives inside of us. We wake up one morning, wash our face, look at ourselves in the mirror, and see our mother, our father, staring back at us. For some, it's just an echo. For others, more. The question is, are you okay with that? Can you make peace with the idea that you are your parents at some level? You are not as unique as you once thought. Rabbi Shmuel Bornstein, the author of Shem MiShmuel, a book of Hasidic thought from the early 20th century, writes that sometimes a person needs to return to their roots to gain a deeper, more mature understanding of their parents and their teachings. In the process of redigging his father's wells, Isaac comes to appreciate what his father went through and why he did certain things. Having this understanding, he calls the wells by the same names his father gave them. Isaac's digging is a sacred task of remembering, discovering, and self-acceptance. Like Isaac, each of us needs to redig a well or two on our path in life. Shabbat Shalom. Our service continues with our call to worship for Ma'ariv, the evening service, the Baruch Hu, on page 39a. Please rise. Ya ya la ya la ya la la la. Ya ya la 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 la. Ya ya la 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 la. Ya ya la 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 la. Ya ya la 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 la. La ya la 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 la. Ya ya la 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 la. Ya ya la ya la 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 la. Baruch Hu et Adonai Hamevorach Baruch Adonai Hamevorach Hamevorach Leolam Vaed Hamevorach Hamevorach Leolam Vaed Baruch Adonai Hamevorach Leolam Vaed. You may be seated. Please join me in the English on the left-hand side of 39a. Baruch atah Adonai our God, sovereign of time and space, whose word brings the evening dusk, whose wisdom opens the gates of dawn, whose understanding changes the day's division, whose will sets the succession of seasons and arranges the stars in their places in the sky, who creates day and night, who rolls light before darkness and darkness from light, who makes day pass into night, who distinguishes day from night. Adonai Tzevaot is your name. Living and ever-present God, may your rule be with us forever and ever. Baruch atah Adonai, who brings on each evening's dusk. El Chai v'kayam tamid yimloch aleinu le'olam va'ed. Baruch atah Adonai, Hamari v'ravim. We continue with Ahavat Olam on page 40. Ahavat Olam Beit Yisrael Amecha Ahavta. Ki hem chayenu ve'orech yameinu uvahem nege yomam v'layla v'avatecha tasir mimenu le'olamim Baruch atah Adonai Ohev Amo Yisrael. Please join me in the recitation of the watchword of our faith, the Shema, on page 41. Shema Yisrael, Adonai
Adonai Elohecha, bechol levavcha v'chol nafshecha, u'chol me'odecha, ve'hayu advarim ha'ele, asher anochi metzavecha, hayom ha'levavecha, v'shinantam levanecha, v'dibarta bam, v'shivtecha bevetecha, uvlechtecha v'derech, ושוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. Please join me on the English on page 41. You shall love Adonai your God with all your heart, with all your soul, and with all that is yours. These words that I command you this day shall be taken to heart. Teach them again and again to your children. Speak of them when you sit in your home, when you walk on your way, when you lie down, and when you rise up. Bind them as a sign upon your hand, and as a symbol above your eyes. Inscribe them upon the doorposts of your home and on your gates. We continue silently. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. אמונה כזאת וקיים עלינו כי אדוני אלוהינו ואין זולתו. We're on page 43. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם, משה מרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, נורא תהילות אוסף אלה, מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה. זה אלינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל Yisrael. Please join me in the English on page 45, V'hashkivenu. Allow us, Adonai our God, to sleep peacefully. Awaken us to life, O Sovereign. Spread over us your canopy of peace. Restore us with your good counsel, and save us for the sake of your name. Shield us. Remove from us enemies, pestilence, sword, starvation, and sorrow. Remove the evil forces that surround us. Shelter us in the shadow of your wings. For you, God, watch over and deliver us. And you, God, are sovereign, merciful, and compassionate. Ensure our going and coming for life and peace now and forever. May you spread over us your canopy of peace. Baruch atah Adonai, who spreads the canopy of peace over us, over all the people Israel, and over Jerusalem. Baruch atah Adonai, haporeh sukat shalom, aleinu ve'al kol amo Yisrael.
Ve'al Yerushalayim. We rise on page 46 for V'shamru. V'shamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat. La'asot et ha-Shabbat ledorotam berit olam. V'shamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat. La'asot et ha-Shabbat ledorotam berit olam. Beini uvein b'nei Yisrael oti leolam. Oti leolam, oti leolam, v'shamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat, la'asot et ha-Shabbat ledorotam berit olam. Ki sheshet yamim asa Adonai et ha-shamayim ve'et ha'aretz, v'shamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat, la'asot et ha-Shabbat ledorotam berit olam. Uvayom ha-shvi'i Shabbat va'inafash, Shabbat va'inafash, Shabbat va'inafash, v'shamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat, la'asot et ha-Shabbat ledorotam berit olam. Yitkadav yitkadash meraba, v'yolamad yivrach yerutei v'yamnich b'chutei, v'chayechon v'yom echad, u'chayedecho beit Yisrael, bagala bagala, u'vizman kariv, v'yimeru amen. Yehesh meraba mevorach, Le'alamu l'alame alamaya, Yitbarach, Yitbarach, V'yishtabach, V'yitbar, V'yitroman, V'yitaseh, V'yitadar, V'yitalev, V'yitalal, Shmei Rekutsha, V'rechu, La'ela, Min kol berchata v'shirata, Tushbechata v'nechemata, Damiran be'alema, ve'meru, amen. Our silent Amidah for this Friday evening is found on page 47, the Hebrew, the English, your own thoughts and prayers.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל Yisrael. Our service continues with Kaddish Shalem. Yitkarab Kirash Me Rabba, V'alamad Ivra Kirute, V'yamnech Machute, V'chayachon V'yomechonu Chayerechol Beit Yisrael, V'agala B'zman Karim, V'meru, Amen. Yehi Shmei Rabba Mevorach, Le'alam U'Olam Me'alamaya, Yitbarach, Yitbarach V'yishtabach V'yitpa'ar V'yitromam V'yitnaseh, V'yitadar V'yitaleh V'yitalal Shmei Dukucha B'rechu, La'ela Mikol B'chata B'shirata, Tush B'chata V'nechemata, Damiram B'yalama V'imru, Amen. Hitkabal Tzolotahonu V'atahon Decha Yisrael, Kodam V'on Devishmaya V'imru, Amen. Yehi Shlam Rabba Mishamaya V'chaim, Alein V'kol Yisrael V'imru, Amen. Ose Shalom B'mromav, Hu Yaseh Shalom, Alein V'kol Yisrael V'imru, Amen. We remain standing for Kiddush on page 55. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kitshanu b'mitzvotav v'ratzavanu, v'shabbat kodsho v'ahava uvratzon hinchilanu, zikaron l'maaseh v'reishit, ki hu yom techila l'mikra'e kodesh, zecher etziat Mitzrayim. Kivanu v'charta, ve'otanu kidashta, mikol hamim, v'shabbat kodshecha, v'yahava uvratzon, hinchaltanu. Baruch atah Adonai mekadesh HaShabbat. L'chaim. We continue with Aleinu on page 56. Aleinu l'shabeach la'adon ha'kol, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגבי מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, כך כתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת. אין עוד, אין עוד. אוקיי, נקווה לך אדוני אלוהינו.
ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו echad. You may be seated. At this time, we remember those in the Shomrei Torah community whose yahrzeit is between the 2nd of Kislev and the 8th of Kislev, this year corresponding to November 26th through December 2nd. Samuel Aaron, Mo Ashkenazi, Ray Asrelsky, Joel Belenfant, Diane Benton, Sander Blum, Norma Brown, Jerry Carnow, Constance Chase, Ralph Cohen, Sylvia Cohen, Michael Cutler, Samuel Dinnan, Belle Uster, Eliyahu Famili, Rose Feltman, Samuel Gerst, William Gleiberman, Simon Goldfarb, Helen Goldstein, Max Greenspan, Pinchas Hiller, Victor Hollander, Betty Kaplan, Leon Katz, Joseph K., Harold K., Israel Keller, Jack Kirsch, Yetta Kurz, Rose Kutcher, Pearl Landau, Rose Levinson, Rachel Littman, Isadora Lowenstein, Robert Messerman, Jeff Moss, Jean Peck, Louis Rasky, Esther Reich, Rita Rose, Yehuda Seidoff, Jerry Sardell, Alice Shear, Robert Schickman, Stephen Shapiro, Harry Shapiro, Joel Schickman, Muriel Solomon, Ernest Weinberg, Brian Wolf, and Mildred Zimmerman. I invite all those having yahrzeits, all those in mourning, or anyone who feels the need to do so, to please rise and join me in reciting the Mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitgadash Shemei Rabbah v'alamad ivra kirutei v'yamlich malchutei v'chayechol v'yom echol u'chayei dechol Beit Yisrael v'agalau v'zman karib v'imru amen. Yehei Shmei Rabbah mevarach le'alam u'l'olamei alamaya yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal Shmei dekutsha b'reichu Va'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, v'amiran v'alama v'imbru, amen. Yehei shlama rabba min shamaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael, v'imbru, amen. Oseh shalom b'imromav, hu ya'aseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael, v'imbru, amen. Zichrona livracha, Zichrona livracha, Zichronam livracha. We are blessed remembering you. Announcements. RSVP now for the second annual Cantor Ron Snow Memorial Concert, Olam Chesed Yibaneh, The World is Built on Kindness. On Sunday, December 4th, at 3 p.m., featuring cantorial intern David Childs, cantor Jacqueline Raffi, and special musical guests. The event is free to Shomrei Torah and Temple Aliyah members and includes a post-concert dessert reception. Join us to celebrate November and December birthdays and anniversaries on our Simcha Shabbat, which is on Friday, December 9th at 6 p.m. Special blessings and treats for our celebrants. Save the date. Hanukkah program and dinner for the combined Shomrei Torah and Temple Aliyah community is Tuesday, December 20th at 6 p.m. here at Shomrei Torah. More details to follow. Save the date. STS Men's Club 18th Annual Comedy Night is Saturday, December 24th at 7:30 p.m. More details soon. We have received a request to offer bridge and mahjong to our members during the day. If you are interested in joining a bridge group or a mahjong group, which will meet at Shomrei Torah during the week, please contact Lynn Wilson, our chaplain intern, at lwilson@stsonline.org. And lastly, Morning Minyan meets Monday through Friday at 8 a.m. and Sunday at 9 a.m. in person from the sanctuary and on Zoom. For a full listing of all of our programs,
visit our website at stsonline.org. What should we conclude with? We have Adon Olam. Anyone? Would you like to join me, Miriam? Adon Olam asher malach b'terem kol yitzir nivra la'et nasa b'cheptzo kol azai melech shemo nikra azai melech shemo nikra ve'acharei kichlot hakol לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה, והוא יהיה בתפארה, והוא יהיה בתפארה, והוא אחד ואין שני להמשיל לו, להכפירה בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמשרה, ולא העוז והמשרה, והוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי בעת צרה, והוא ניסי ומנוסי, מנת כוסי ביום מקרא, מנת כוסי ביום מקרא, בידו אפקיד רוחי, בעת אישן ויעירה, וימרוחי גביעתי, אדוני לי ולא אירא, Adonai li velo ira. Shabbat shalom to everyone. Welcome and thank you for joining us this evening.